Inuusuttorpassuit nunanit assigiinngitsuneersut sapaatip akunnerini makkunani nunatsinnut tikeraarput. Inuusuttut suliniaqatigiiffiata igalaap aaqqissugaannik peqataajartorlutik. Ippassaani Katuami tikilluaqquseqataavoq kultureqarnermut naalakkersuisoq. Henriette Rasmussen ilaatigut ima oqaaseqarpoq. Igalaami aaqqissuisimasut pilluaritsi, taamannak aaqqissuussaq annertoorujussuaq ingerlassimagassiuk aammalu qujanaq ilissinnut, taamatut nunani allaninngaanniit ikinngutitaarlutalu ilisarisaqarnissatsinnut aqqutissiuussimagatsigu. Naalakkersuisup Mexicomiut aamma immikkut ima oqaaseqarfigai. Finalmente, muy, muy bienvenido a los mexicanos y Uciel y los amigos. Bienvenido. Muchas gracias. Tikilluaqqusinermi allamiut kalaallit kulturiannit naapitseqqaartut arlaqaalupput. Immaqalu aatsaat uaajajartunik takullutik. Inuusuttut nunat 11 aggerfigaat. En México hay diferentes clases sociales. Mexicomi taamatut inuiaqatigiit assorsuaq agguataarsimapput. Taamatullu piitsorparujussuullutik aamma taamatut Mexicomi. Taamatullu aamma meeqqat inuuniarnissamut aamma suliniartorujussuusarsimapput. Mexicomi piitsorpassuaqarpoq, naak innuttaasut akornanni aamma pisoorpassuaqaraluartoq meerarpassuit pisinnaalernerminniit ilaqutariit napatinnissaannik ikioqataasariaqarput. En México, la vida en la calle es muy difícil. Taamatut Mexicomi aqqusininnarmi meeqqat najugallit amerlasoorujussuusimapput, taamatullu aamma aqqusinermi inuuniarneq ajornakusoortorujussuusimavoq, taavalu aamma taamatut ilaatigut aatsaat taaneqareersutut annertoorujussuarmik suliniartariaqartariaqartarsimapput aqqusinermi inuuniarnerminni. Tassa meeqqat inuusuttuaqqallu amerlasimanermik aqqusinermi najugallit. Y Chapa vivió en la calle. Entonces, puede ser por maltrato de los padres o Mexicomi taamatut oqarluaannarani piitsut akornanni pissutissarparujussuupput, tassa ilaqutariit sulisariaqartarput taamatut tamarmik meeqqanut aamma ilanngullutik, imaappoq oqarsinnaannginnaq sunarpiaq pillugu taamatut aqqusinermi najugaqartarlutik, kisianni peqqutissarparujussuupput, ajornartorsiutit amerlasoorujussuit aallaavigalugu taamatut aqqusinermi najugaqartarput. Mexicomi piitsuut pisortanit ikiorserneqartanngillat, assersuutigalugu nunatsinni suliffissaaleqisut imaluunniit inuit arlaatigut sulisinnaassuseqanngikkunik pisortanit ikiorsiissutinik pisarsinnaasarput. Tamannali Mexicomi pisinnaatitaaffinnut ilaanngilaq. Taamaattumik meeqqat aqqusinerni sulisariaqartarput naatitanik allanillu inuit sanaavinik tuniniaasarlutik. Angutit inuusuttut uku sisamat Mexicomi annerusumik aqqusinermiullutik peroriartorput. Maannalu imminnut aniguisimasutut misigilersimalersimapput isiginnaartitsineq, Erinarsoqattaarnerit eqqumiitsuliallu tuniniartakkatik aqqutigalugit imminnut ikiorsarsinnaalersimapput. Isiginnaartitseqatigiit imminnut taagortut Sacra Sol, inuusuttut suliniaqatigiit igalaamik taagorneqartup aaqqissugaannik ulluni 14-ini Nuummi peqataalerput. Igalaami sammineqartuni peqataareerunik immikkut aamma pisassaqarput. Maani Nuummi aallartilluta inuusuttunik allanik isiginnaartitsinermik soqutigisalinnik taavalu immaqa tunuliaqutalinnik oqaluttuassaqartunik. Ukua isiginnaartitsisartut ajornartorsiutit aallaavigalugit isiginnaagassiornikuugamik. Taava aamma kalaaliaqqat imaluunniit kalaallit inuusuttut sisamat arfinillit ilagalugit isiginnaagassiamik immaqa nutaamik taava sanassapput. Taava taakkua Mexicomiut suleriaasertik kalaallinut ilinniutigissuaat qanoq ilillutik isiginnaagassiorsimanerlutik. Mexicomiut isiginnaartitsinermi ikiortigisartagaat ilitsersuisartoq Ofelia Medina kingusinnerusukkut tikittussaq peqatigalugu isiginnaagassiornissaq pilersaarusiorneqassaaq. Nuummilu meeqqat inuusuttuaqqallu ilagalugit isiginnaartitsissamaarput. Maani Nuummi misilittariarlugu taava illoqarfinni marlunnut nunatsinni angalassalluta Aasiannut Qaqortumullu. Mexicomi meeraallutik aqqusinermiuunertik ajornartorsiorfiusarsimaqaaq. Taamanikkulli ilaatigut isiginnaartitsineq aqqutigalugu aniguisarsimapput. Inuttut ukua ajornartorsiuterpassuatik qaangersimagamikkit. Taavalu massakkut allanik inuusuttunik meeqqanillu ilinniartitsisarlutik isiginnaartitsinermigullu takutittarlugu allanut ajornartorsiortunut meeqqanut inuusuttunullu taakku ajornartorsiutit qaangerneqarsinnaasut oqaluttuarisarpaat. Taamaattut nunatsinniinnerat sutigut iluatinnaateqarpa? Iluatinnaateqartorujorujussuuvoq, ila nunatsinni inuusuttorpassuit meeqqat inuusuttuaqqat inuusuttullu ajoraluartumik amerlaqisut ajornartorsiuteqarput assigiinngitsorujussuartigut. Taavalu immaqa aamma amerlasuut soorlu sportinngikkunik saaffissaaleqisarlutik. Taamaattumik iluatinnaateqartorujussuupput ukua qanoq iliorsimaneri paasissallugit immaqalu ila aqqutigisimasaat issualaarlugit tillikumisaarfigilaarlugit ima iluaqutaasinnaallutik. Mexicomiuummata Spaniamiusutut oqaluttarput, taavalu kalaaliaqqat kalaallisut oqaluttarlutik. Suna takorloorpiuk ataatsimuulerpata, suut oqaatsit atorneqassappat? Immaqa oqaatsinik nutaanik nassaassuugut. Imaluunniit immaqa oqaluuissanngillat. Imaluunniit immaqa nipilersorlutik, erinarsorlutik, timertik atorlugu takutitsillutik, ussersorlutik imminnut oqaluunnissaa uanga takorloorpara. Kalaaliaqqanut meeqqanut inuusuttuaqqanullu isiginnaartitsinikkut naapitsinerit taamaattoq naapeqatigiinnerit qanormita pingaaruteqartigippat? Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuussasut, pingaartumik inuusuttut namminneerlutik una aaqqissugaarigamikku, namminneq peqataallutik, namminneq ujartuisinnaallutik taakkunannga tikeraaminnik. Taavalu tikeraat taamatut misilittagallit suliaat tamanna isumaqarpunga pingaaruteqartannertuummat. Inunnik isumaginninnermi naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup, ukua Mexicominngaanneersut tassa meeqqat sumiginnagaasimallutik inuuneqarsimapput namminneq peroriartorlutik aqqusinermi isiginnaagassiorlutik aniguisimapput mooq namminneq oqaluttuarput. Meeqqat inuusuttuaqqat nunatsinniittut atugarliortut sumiginnagaasut amerlasoorujussuupput. Aappaatigullu aamma aaqqissuuteriikkanik orniguffigineqarsinnaasunik ilaatigut immaqa amigaateqarsinnaallutik. Isiginnaartitsinikkut ajornartorsiutinik sammisaqarneq Tulluartutut isigisinnaaviuk kalaaliaqqanut? Isumaqarpunga kulturikkut suliniarneq aqqutigalugu aamma isumaginninnikkut ikiorsiineq ingerlanneqartariaqartoq aamma nunatsinni. Pissutigalugu isiginnaartitsinikkut, erinarsornikkut, qalipaanikkut allatigullu saqqummertartut inunnut imaluunniit inuit eqqarsartaasianik taamaallaat sammisuunatik aamma misigissutsinik attuisuugamik. Taamaalilluni silaqassuseq misigissutsillu ataatsikkut ingiaqatigiissillugit paasinninnerulersinnaaneq tassuuna pinngortarpoq, aamma inuit paaseqatigiinnerulernerannik nassataqarsinnaavoq. Isumaqarpunga taakkua aqqutigalugit akunnitsinni ataqqeqatigiinnerulernermut aamma pilersitseqataasinnaasut suliniutit taamaattut. Aammalu eqqaasitsissutigerusuppara nunatsinni misilittagaqarfigilaareeratsigit suliniutit taamaattut 90-ikkut aallartinneranni isiginnaartitsisartut pikkorissut nunatsinni ilinniarluarsimasut atuarfeqarfinnut angalaarput, tassani imigassamik ajornartorsiut qitiutillugit meeqqat suleqatigalugit aamma isiginnaartitsipput. Isumaqarpunga suliniutit taamaattut suli piorsaqqittariaqartut aammalu aningaasaliiffigineqartariaqartut. Inna, soorlu illit taanna akisariaqassagit? Tassa isumaqarpugut meeqqat ilinniartitaanerat aammalu sunngiffiat taamatut immissallunga aamma piukkunnartorujussuusoq. Meeqqat ullorsuaq naallugu atuarfimmiittarput aammali sunngiffiat inuiaqatigiit tungaanninngaanniit isumaqarpunga immersunngippallaaripput, taakkualu assigiinngitsunik eqqartugai ilaatigut tunaartaralugit sunngiffiat peqataaffigisariaqaripput inuiaqatigiit tungaanniit ikorfartorlugulu. Aammalu soorlu eqqartuininni aallarniutigisatit eqqarsaatigalugit soorlu suut tamarmik oqaatsitigut ikaarneq ajorput. Mexicomiuaqqat ukua tikeraat ila immaqa namminneq oqaatsitit toqqaannartumik kalaaliaqqanut paasineqarsinnaanngikkaluartut, kisianni timikkut peqatigiinnikkut sorpassuit paaseqatigiinnerit pisarput. Aammalu inuup oqaatsikkuunngikkaluartoq misigissutsit aniatittarpai iliuuseqarnermigut. Taamaattumik neriuppunga kalaallit meeqqat annertuumik isumassarsillutillu qiimmatsinneqarsimassasut imatut katersuutsitsinerup kingunerisaani. Naalakkersuinikkummi aningaasaliissutissat aqqutissiuinissaq qanoq takorloorpisiuk? Kulturikkut suliniarnerup saniatigut uanga isumaqarpunga pingaartillugu una oqaatigilaassallugu Mexicomiuaqqat taakkua iluatsitsisimanerannut soorunami peqqutaalluinnarpoq isiginnaartitsinikkut ajornartorsiutiminik qaangiiartorsimanera. Taassuma saniatigut puigorneqartariaqanngilaq inuttut atukkat, inuuniarnikkut atukkat patajaallisaavigineqarnissaannut aamma ilaqartariaqarsorigakkit uanga nunatsinni suliniarnerput. Taamaattumik taakkua suliniutit assigiinngitsut ataqatigiissaarnissaat pingaartippara uanga. Uanga eqqarsaatigaara soorlu ullutsinni meerartagut illoqarfissuarmiorpalaartumik inuuneqaleriartornerat killormut saatsinniartariaqarparput, pinngortitarsuarmik kusanartumiippugut, qanga aasiviit ingerlattarpagut. Isumaqarpunga immaqa illoqarfissuarmiunit tamanna illuatungilertariaqaripput pinngortitaq qaninnerusumik atorneratigut, aammalu illoqarfigisap, nunaqarfiuppat illoqarfiuppalluunniit, qanittuuppataluunniit tamakkua illoqarfiit taava arlaatigut ataatsimut iliuuseqarnikkut aamma tamakku anguneqarsinnaasut. Soorunalimilu aamma tapersersuilluarnikkut, tamakkua sinaakkutissat naalakkersuinikkut uagut peqatigiilluta sanarferusuttorujussuuagut pilersaaruteqarlutalu. Qaqugu pilersaarutisi paasissavagut? Tassa ingerlapput. Aqagu ataatsimiisitsissuugut ilinniartitaanerup qaffassaneqarnissaa eqqarsaatigalugu, kisianni aamma illit taanna nalunaarutissaq meeqqat inuusuttullu pitsanngorsaavigineqarnissaannut tunngasoq. Naalakkersuisunut ila massakkut tassa oqallisigivagut. Tassami sukumiinerusumik uagut pisortaqarfitsinni taanna tikittussaassavarput tamakkiinerusumik meeqqanut inuusuttunullu suliniarnissamut aqqutissassuussanersut. Uanga oqarsinnaanngilanga qaqugu piariissanersoq, massakkorpiaq aningaasanik aqutsinermut tunngasoq qulaajaratsigit, taanna naammassippat siumut isiginerulluta pilersaarusiorsinnaanngussuugut. Inuiaqatigiinnut qanoq kajumissaaruteqarsinnaavisi? Neriuppunga soorlu misilittakkat maani Qanoq nunaminngaanniit aallartittut ilaa. Taavalu avataaninngaanniit imatut, soorlu hotelinni najugaqartitsivallaarnani ilaqutariit naapillugit, avataaneersut ilaqutariinnik kalaallinnik naapitsillutik, inuusuttut allannik najugaqartitsillutik ilaa. Taamatut periuseqarneq isumaqarpunga aamma pissusissaq atoruminartorujussuusoq. Uanga neriuutigeqaara ukua aamma Mexicomiut immikkut angalaartinneqartussaassammat sinerissamut, qanortorlu inuppassuit ornigullutik isiginnaariarilik, uanga nammineq aamma pissarsisaqigama, allaninngaanniit immersorneqaraangama aamma nunarsuarmioqatigiippugut ilisimanngisarpassuagut taamaalilluta ilisimalertaratsigit aammalu inuiannut allanut tarrarsorsinnaaneq isumaqarpunga iluaqutaasartoq nammineq kinaassutsimut aamma paasinninnerulernissamut taamaattumik usornaqaat taakkua aamma sinerissami naapitsiumaartussat Mexicomiut. Nunarsuarmi meerarpassuit piitsuullutik oqimaatsorsiortut tunniutiinnaqqunagit kajumissaarneqarput. Que de los niños o los jóvenes que tienen problemas, que siempre hay una posibilidad de salir adelante. Entonces no hay que dejarse vencer por los problemas. ¿Cómo? No hay que dejarse vencer por los problemas que tengan cualquier tipo. Taamatut ajornartorsiuteqaraluarluni taamatut siumut iseqarluni taamatut sorsuttuarnissoq taava taamatut aamma ajornartorsiutit takkussuuttuaraluartut taamatut akiuuttuarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Imaapporlu tunniutiinnarnani taamatut atuarliortuugaluarluni ingerlaannarnissaq. Tassa aamma taanna qularnanngitsumik ukua nakooqqutigisimavaat. Mexico nunanut kiannerusunut ilaavoq. Kalaallit Nunaannut tikinnertik qanoq iginerpaat? Ah, si nos gusta Groenlandia, es la pregunta, ¿no? Sí, es muy bonito. Sí, muy frío, pero muy bonito. Sí. Tassa oqaatigivaa taamatut tikinnerminni issittorujussuuvoq kisianni kusanaqaarooq maannakkumut takusaat tamaani.